Reure. Tanganyika. Tanzania. You know Tanzania, they are also our trading partners. Our immediate neighbors. Yes. Na Tanzania ne bururi wi utonga muingi muno. Magivanga. Na no bururi mwarie. They have a beautiful coastline. Meginya kindu gitagwo Tanzanite na minerals itiganite. Yes. Na tucenjanagia nyamu ici cietagwo wild beast nao. Yes. Cikaria muona wao ciani na nyaki muona wa igoka muona witu. Nitwaigire president wa wakiwa ciria guciaranira ku cioka uku na ciana. Well, it is not the research. And that is nature anyway. Yes. No President Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hida riri ni mwihetirie the president wa bururi wa Tanzania. Yes. Nyoni ne hitithio mathaa ma thaa 5 ine thaa thita hau. Yes. Uciuma kenga ngai-ine. Asa. Sasa. Ije kana mari kana ka ondu kio kana kire uko 206. 207. 207 ndara. Yes. Haya to ndio tuko gari cia tengera. Oya Bible. Twaigire thimu we. Le haste tu. Eta wote CJ umweru. Isheru. Mutana ruwa. Tengera. Digirogiregi. Weha. No hiyo Rugira gatho. Dereva wako ndire hakui. Aco ya tho. Komishuki. Kapuri. Igira igari imwe. Muke. Twahiga forte uguo twesa. Agutuma no kamera. Na yenya KBC mera ifu. Fiuke mera ifu. Tetoria. Que foi ito. Kaka. Pekara kumura. Fuito ni okire. Aya ni okay. Uka. Toka mahali. Mugatheru gamaro. Utana kia gatuma. Mimi. Na hapa ya kwamba leo kaondoka ugwezi aliko gacokerie kuria Tanganyika. Ne gali pure kuria Tanganyika. Yes. Ndaiwa gotigwete twa muinge. Asa tondu na venue kuria igongona riuma ri. Yes. The public is not allowed free access. Nafikia tani barak. Is a military establishment. Yes. Leo ni akihitithirio. Ndio. In almost a private ceremony. Yes. Invite on the by card. Na kiugania cokeria gatho muno. Andu aria 16 mararwa hitanagira gite kiu hamwe nao. Andu acio they put up a spirited campaign. Ngado acio 16 combined ri. Yes. Matina kinya kura milioni. Yes. Arauga ni araigure mamuticite muno aramwona wa thutha. Aramwona mokite ro na oki. Oberi yao. Haka ugate are very surprised. Riria arakinyirio horo ati ni ahotana. Alipigwa na butwa. Sikuamini macho yangu. Wala masikio. Wala kusikia ati nimeibuka mshindi wa uchaguzi kama na huu. Ne agatobe tumeje ati hari kura milioni 3 iria iraikitio. Yes. Arai na kura milioni 3 Yes. Kirigana na kamiti ya ithurano ya kou. Yes. Ona mundu wanahota na riu guku na 98 almost 98%. Mundu wanahota na guku na beori. No mugathe Uhuru. Ona dakinyetie that kind of percentage. Ni akinyetie 90 something. Hede ria Raila aregire gucoka. Okay, amucoka gia 2017. The circumstances were different. Raila arega gucoka ri. Uhuru got I think 98% of the vote. Riu oyo aracoka ena andu 16. Aramuthie 98%. Yes. Ni taru mweru atiriri. Abatai mukondo uyu o mundu atue kiria kuhota andu 16 matue makondo 20 wewe umena
Na makondo ngiri. Otondeta go kanua ginya yataga gaturu. Gaturu. Sasa alishikwa na butwa. Hakuamini aliposikia ameibuka ushindi. Githurano kiu kina ciuria nyingi muno gia Tanzania. More questions and answers. Tondu no twende kumenya ta riu for example kura milioni 32 ri. Yes. Maratarithia atia na mathaa 48 na marandirira muhotani. Na gutiae thitima na internet. Yes. Ona ni imwe cio memereke ikahorio. Yes. Na maratara na marauga ngera maito. Maito ndacenjagia muno that milioni that ate wanu. Ndĩreciona nĩ gũconoka maraconokire kũmwĩkĩrĩra kura ciothe. Yes. Marauga atĩrĩ aya arĩ menya ũrĩa ũgũikĩrio mũndũ cikinye milioni. Tũngĩruta kamilioni gaka tũkaige mwena ũrĩa maunanĩri. Gakumba andũ maithori. Matigwo na thata wani ciake rĩ. Iciaruru ici cia maitũ rĩ. Ito arakiuranagira gĩturwa kĩu na ciaruru ciake. No, that was a sham. Shambolic. Ona live. Ni akihitithirio. Yes. Riu tutikiuria kuri gicoka guikare kundu kou. Nigua. Tondu fo wani riu bururi ucio wi ndumaine tondu makihoreirio internet. Yes. Na thitima kundu kumwe. Yes. Na ginya iceceni cio memerekia. Riu marakiiguo cia thirikari. Nigua. Nigua getarie. Maraigua riu fioke yako. Yes. Maraigua mohoro maria manjagia na Mheshimiwa Rais mama. Gotie team master. Team master wako ule. Dar paka moro. Kugutire cai. Aza. Cai ndio urahagirwo njiko. Ni hida ya nyamaza. Ya kanua kau. Fiata huo mdomo. Horia nyamu yo. Riu hwa ndiraroraga. I was actually researching yesterday at night. Ndenda kuona kana he ma president ma mabũrũri ma mathiũrũrũkĩirie Tanzania. Gĩtarũ gĩkĩa East Africa. Nyona kana he president wĩkĩrĩte ndũmĩrĩri ya gũcongratulate Samia Suluhu. Ni ũndũ wa gũgĩtangathwo ta mũhotani wa ithurano. Hwa gũtirarĩ. Tigo rĩrĩ. Tigo president wa Burundi. Ndayeshimie. Ũcio rĩ. Aya angĩ marakirĩte ki vetereire ũrĩa ũgwana. Rĩu mũthĩ rũcinĩ merwo we tũramũhĩtithio mũthĩ. Yarehĩtithio ĩ. Ndukanera ndo gwetire kaundu ri. Uga wandikwo ibuku. Never mind ne twene maraharĩrĩirie ndũmĩrĩri nĩ gũkinya maracikinyĩte. Yes. Ndũmĩrĩri nĩ maharĩrĩirio na mbere ya gĩthurano. Nĩ kũrĩ amũri. Ndaicimia ugire ĩyo yakwa. Kaende. Ndiga angĩ maririe rũcinĩ rwa mũthĩ. Yes. Gũkũ naku nĩ tũgĩtũmire mũnini wa president. Prof. Akĩrũgamĩrĩre mũnene wake na bũrũri wa Kenya. The president. Yes. Prof akire kou. Yap. Well, we have our eyes on that side. Yes. In as much as ni marakiuga riu maundu mamwe ni maundu intano ma Tanzania. Yes. It is not lost to our eyes. Mweri we jari. Ni weka atia. Ni wiroragirwo. Yeni. Ikirere atia bũrũri-inĩ wao. Na ithuĩ tũngĩmendera wega tũtingĩenda kũgĩa thogothogo. Ithuĩ tũngĩenda thogothogo wao ri. No tũthĩnie. No kwa jirani gwĩ thogothogo na nĩ mũrigainie ri. Ndũrĩthemana na thogothogo ũcio. Tondũ kwĩragwo komuna kwĩragwo atia. Komuna kaigũ wa nyina. No wathĩnirie ũ. Njua mheshimiwa Mwangi wake njũri akiuga nĩ komu wathĩnjirie kaigũ wa nyina. I think it is around that. Yes. So we would not want their instability. Yes. Ndũngĩmenderwo mawega. Makĩiguana na bũrũri wao thiĩ na mbere wega na thayũ. Yes. But a lot is coming. Tutaona tu. We have our eyes wide open. Yes. Mana 98%. Nilipigwa na butwa kweli. Sikuamini kwamba Watanzania wanaweza nipa hatamu za uongozi kwa kiwango hicho. Mimi nilisikia nisilie. Sasa mimi
Na nimejaribu sana niwasifie wa Tanzania. Kamusi nishamaliza kurasa kuwasifia. Manake wamenipa power. Vile wamenipa power. Na enjoy power. Nitawashirikisha katika mambo ya maendeleo. Nitaanza Dar mpaka Moro. Uongo. Nitaangalia mpaka wote binti viziwi. Uongo. Hali kadhalika nitawawekea akiba na niwaimbia Alikiba. Nitawaangalia nyote wa Tanzania wazalendo. Goikagia ritho haha ndagika ingi njogua githoma mohoro nyuma page-ini ya Deputy President Professor Kindiki ni agathika ndumiriri haria to ya gwithiete kuria Dodoma Tanzania gukirugamirira president na bururi wa Kenya. Yes. Igongona-ini ria kuhitithio gwa President Samia Suluhu. Yes. Kuria Tanzania. Koyukia, this is her second term. It should be her second term because she took over for almost the entire term ya JPM ahuroka. Yes. No dikio kana gatiba yawe hana ya Kenya. Aiko hana ya Kenya and this is her final term. Oko ligwe hana. Agoro hana ya Kenya. No tutikio ni tukumenya tugithia. Yes. No riwe mawoni ma Kenya nenda-ini ri. Yes. Anga ni mugaru muno na mawoni ma tongoria. Ni maramatia ciugo. Ni maramatia ciugo. Yes. Muone wa viongozi na muone wa raia. Yes. Ni tofauti sana. Ni tofauti. The capital of Tanzania is Dodoma. That is the capital, Dodoma. It used to be Dar es Salaam tene. Magithamia Dar es Salaam magitwara kuria Dodoma. Yes. Ara uko tofauti tuli shiria guthamia. Tutware ku. Tutware Keno. But we can start a new city. The Konza city, that was an actual blueprint of something that was even bigger than Nairobi. No riu agikoro Konza twambirie ri. If it was actualized ri. Eko twari serious na Konza. Togiagira city gyo hau and no congestion. It's still a brilliant idea. Yes. Kira twika ni slow implementation. Yes. And diversion of voted funds. Ona kurodo mauga atucenjie capital city twaro Isiolo. Mauga ona Isiolo is more central than Nairobi. Well, I think the journey there. Ugikirora mabu-ini ri. Ate Isiolo niho gatagati ga bururi. Geographically, yes. But yes, but there are very many factors to consider. Very many. Todo besiria tugiitira tutwe Isiolo capital sio kidogo. Ni bia nyingi. Is a lot. And you know Isiolo largely Kwi heritage yeko ya the natives ako. Yes. But they will still argue even Nairobi was Masai land. But you see, Masai never ideally owned the land. They used to graze and move on. Todo okay nyitera argument yori. Ona oljoro roku the kule mati amare tuani. They would reclaim. Yes. Tiate tutigia kana to waketo ugienda. Shida iko pale the investment and time. No tugisejia miaka eguka. Because I tend to think that Dar es Salaam is still more robust than Dodoma. Yes. You know, Dar is coastal. Is coastal city. We are advisable to capital itone Mobadali. It will be a little logistically muno ugine mwarie muno. No, actually mafururi maingi maria mari na capital ciao the edge cia hugu kana huguru-ini cia Maria. Aingĩ nĩ mathamĩtie. Yes. Akina Nigeria. Yes. Gwaka no twake rĩu nona tũgĩkinyĩra Singapore. Yes. No tũcenjie. Aya. As. No rĩu ndĩreuria atĩrĩ na niĩ kĩũria gĩakwa ta mũndũ kĩũmbe.
Suruhu agĩkorwo nĩ marathurirwo nĩ andũ milioni 31 harĩ milioni 32 andũ acio amai magacerehe gagagũthi Kasarani gakwao makenere ũhotani. Lakini si unajua vile unajua. Ndo kwĩũria. No. Amai magacerehe gagũthi Kasarani. Macokanirie bathi kuma Ng'ongo na Ng'ongo cia mathukuru. Tondu andũ milioni 31 ti anini. Acio ni andũ aingĩ mũno, they should celebrate their win. How many votes did William Ruto, the president, get in our last election? I don't know, 6 was it 6.2, 6.3? Now she got 30 million. No, Suruhu arathurirwo na milioni 31 harĩ milioni 32 iria iraikirie. Ce n'est pas possible. Not possible. Ce n'est pas possible, monsieur. But wait, His Excellency William Ruto is now 6.2 or 6.3 thereabout. Okay, yo Tanzania kĩrĩ onene gũkĩra Kenya, ona ikia kura makĩrĩ wa ikaingĩ gũkĩra Kenya Tireka tũrĩa igana. Kenya ndĩreciria gĩthurano gĩthuru twarĩ na kĩndũ around 22 million voters. Yes. Na ti othe makiumĩrire, of course. Ĩcero mũmĩrĩte kĩndũ around 14 million. Yes. Koguo Tanzania mĩhe ĩyĩte mũno milioni 35 kana 40. Yetiguo. Registered voters. Registered voters kũrĩa nĩ 37 million. 37 million. 32 nĩo marumĩrire. Ndauga kũringana na kamĩtĩ ya ithurano ya kũu. That ici ciraumirire ri. Still 31 mararugama na mama. Yes. That is a very big win. No, it is not even landslide. It is almost gotana kindu gitagwo unopposed. Yes. Andũ acio 31 million ama imoga cerehe ngũthi Dodoma. Na mathie na bara makiuga twokĩrire tene. No hotani ũyũ nĩ witũ. Yes. Na kuwa kia Goliatho. Wadu si wajinga bwana. Na kuwa hama nini atunyirwe federa. Wadu si wajinga. Nekene ngoro Mordecai. Ama imomo kwa kuwa theri. Si uchawi. Di mabi. Ni akimaka uru muno. Andu milioni 31 Ni aige muno. Lewis. Yeah. Anyway. CCM, and you know they have never had demonstration of that proportion in Tanzania since independence. Yes. Matire bako na kiundu ta kiu. No ne akiugire amwe wa ndamanajire atitia kuu ne agutwarwo. Okay, gutakire muno twagite guku. Rauga arorongania bwetia kuma rari agutwarwo. Kana kwe mundu utaramenya kuri mundu wao wani. Ela jili gutweke aragithire maandamano Tanzania. How something is not adding up. Naugire guo kendekie kuu. No ndirari andu milioni 31 amaima mweke ucio. You know andu milioni 31 marugamite nawe assuming in a very fair setting. Yes, setup. Yes, andu milioni 31 muthenya wa kwihitithio kwa candidate ucio ri should be a very big day. You should actually everything should stop. Bururi ubatie kurugama muthenya ta ucio. Maundu mothe mabatie ukorwo megithete maruga maiteka andu mathie mauge gaka ni gaitu na ni ithuĩ twethurĩra maumire mauge atiriri uyu ni Samia Begusu anakio Dodoma no yakane mwaki kuga nĩ Kilimanjaro gĩgĩa kana mwaki salale. Aya. Sawa, enu kuu ni Tanzania ti Kenya. No kugweta. Ani maratu accuse go kote na mucene muno no horo wao. No, uhoro ni utukoni. Muno. You know bururi ucio na tutigike mahora guthie uru ri. Yes. Kungigia wega kana uru ri. There's a ripple effect here. They are immediate neighbors. Na ruona kwera orici kwamete kuu cia andu aguku. Nyingi muno. Yes. A lot of trade is not going on. Yes. Riu maundu maone matukoni utore Uganda maundu matukoni. Na maitu mamakoni. Yes.
kura I think that Million that one. That 1 million I think even Tash is saying is 2/3 of Kenya's population. Yes. Adu million that one. Ocho ne fururi mogima. Yes. Population imwe. No, ajona is on a population in na okera Rwanda na Burundi. That is true. Sinyitithanitio. Yes. Ni mafati ukoro muthenya ucio kiwanja kiria kia ukinene muno ri gibati ukorwo na muingi uihurite ta thuraku. Nakwe kuya na gofora. Asa gotia gogwa. Salale. Ayedagi hivo. Ejo na ukore maraga ucio ni athie. Ayedagi hivo. I do million that one. Yes. Today should have been a very big day. No, it should have been the only thing happening. Then the other irony is, muthenya wa kwihitithio ri andu a million that one maramuikeirie kura ri ni ahorerie thitima ni ahorerie ceceni imwe cio memerekia na mutandao na internet, and they are nowhere to be seen. So aigiona ni okorwo matimenyete mama ni mwihitithie matioi akore chato ri igwecia ni moi. Yes. I saw a joke on social media. Ate mahoreirio thitima na neti na iceceni hindi ya githurano igecoka iakio hani. Yes. Agitangathwo ni acinda igacoka iraho konywo hiyo mothe mekirwa mimi ama Samia Suluhu hapa ya kwamba tupigie kwa mujibu wa sheria. Aya. Ile watu si wajenga bwana. Wajirani kwa moto lakini tunaomba amani. Ndio tukumaendera thayo na prosperity thini wa bururi wao. O maundu mao no matukonie. Yes. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Oh yes. Our good professor, His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya, Abraham Kindiki. Anagonga mwaka tangu achukue hatamu za uongozi. Actually aligonga jana sasa ni mwaka tangu asukue. He is 1 year in office as DP. Yes. Since the exit of Kianagia Simba. Yes. He's a predecessor. The predecessor. Yule ambaye alimutangulia kabla panyo vile alifanywa na bunge ndio Kindiki akafanya nini? Akazukua hatamu. Tukaona bendera imemfunika. Ni anina mwaka wa afisi. Yes. Ado maikarago ni riwa wega. Wega sta proper. Yes. Ari KICC. Ndu igogona na ria bangirwo ihenya gutiare mahinda ma gute ni undu uria goika kuringana uria goikarite ri ria bangirwo ihenya makiara giari uhoro ucio ukorwo wikira atia ukorwo rikite. Yes. And of course political analysts here have something to say. Yes. Of course akoretwo tukimuona muno na maundu ma megi empowerment. Iyo ni akoretwo ri signature yake. Yes, signature engagement. Yes. Yeah, empowerment. Yes. And we have slowly seen the good professor turn into a formidable politician. Ne muteti ne gukirara koragwo akirite. He was not very fire riguo kanigi siasa. No halele wa good professor is re. He even has a slogan. No mercy no ma. Fire see fire. Fire see fire. Some fire. Never mind circumstances you na keiria ekorete nacio ri. Yes. But highly unlikely. Na kuyokia geturwa keuri. It was highly unlikely because there were the likely people. Some who actually orchestrated the downfall of the former of Riggy that probably thought they would be picked for the position. Yes. There were several names.
names iria cia consider go Riggy agikate akiehera of course there were people like kangata hizo gakiwa ni kwari na those rumors kwari kwa guteka ngata ni kwari ya tuika DP Muranga atigire mundu uki ni kwa gwetagwo gavana wa iguru kwa gwetagwo Mwangi wa Kiunjuri yes Stars who else was in the to be list Sabina ni agwetagwo dirona I don't remember betie sawa but it was largely actually it had been settled even psychologically the seat would come back to Mount Kenya so actually there was a lot about Mwangi wa Kiunjuri Professor Abraham because pundits also say Abraham had it even right from there way before from the onset at his year alafu Kihibrania ikatendeka fanya Kihibrania kaonyeshwa fire na akakasirika sana akasema ametoka siasa alikuwa amejam lakini siasa itokekagi wewe bado hata stai kula tena ukauta ugekoroke ya thani ndumenya hoki ura witumberi ria ndoa ya guthiuruki yes so akarudi kwa siasa na akapatiwa interior yes na akang'ang'ana na mambo mbili tatu akarudi akapatiwa sasa kiti ya udepute ambaye sasa ameshikilia mwaka mmoja na anaendelea ako akidaka na mwaka Agire ndinge nina mwaka ukamwionere Ndikire giturwa giki ukamwionere na ndire kwa nginya 27 ukamwionere Ndai na gwikiro gicuhi nei athire ijo hau no ahoero thimu ne form adere soprano uga mundu wa nyumba no terekeire gete kiu no ratengerio ni mundu ucio ndekuhurukia na we hugite tondu mundu ucio ri aya mundu mayo secondary we hugura kuhuguka ungiri tondu ri oro hau ri na musarakari Musaraka bitu we ugetondu ri hau na ni ona mundu ucio aratinda ruguru mundu ucio aratinda kuruguruku aratinda ruguru urecia niki areha muraguthina ke niki ile dio no muthe ni werire athuĩ Tanganyika we wambire watu Tanganyika getha watu aukanĩrĩrwo ko ni we unyite mwaki ucio wakira ngo guone kandu ni undu ureka ukaguthwo nduthi rori amajini cia uthambia ngari no yakirwo hema no getherwo wa Regina Wanga niwe kainithio nyimbo thunguthio mimi sitaki hiyo maneno maunemo maundu maya matumire uremwo we ari uguo aria turi uguo na nie ndari hau ndari handu hariku kwanja nie ndakiri muru biu ndaigirwo nginya mitego ndari hau ngimurumanira ndatumagwo ngatuuka niguo nawe ri yo uguo thiete utorio fara ndukamenya wabicie gitonyongi ukuhea no heane nginya irai ukuhea nginya mahia ma ukumutha dira
Toro ndio nayo huko. Na menyonyi. Na kamata. Huko na nakija kamata wewe. Otigeti anini waje gukimithio mekimo. Na ukuithio ciana pipi ndege. Odo to muwe muno. Tio gorati do kiu no mafaya. Ona negai wani na mwaka. Sasa mimi sitaki advice yako. Don't advise me. Aya, mimi sio advice. I'm telling you, and I'm a truthful man. Very truthful. Niende ra ko he horo witeithie. Ya kwira indo icio rahe cia mali ri. Ya mali. Githe duona ndo hurukaga. Oturaga njira. No rwimbo na ruthi. Na ndo kiameri. Kiono ni makuneaga. Kana moka mepangite magacineana. We ugabio. Na wikaya ta mundu mugi. Waigia maitho nake. Oi garoro hau. Uga murukufu. Wachoka kuigwa no wahandirwo mundu wa ruguru hau githiro no gioka. No gitekiwa ngakimwaki. Mwaki. Yana Moses kuria uti azwikite no aneyo. Ni agwe onake ni agwetanga gukihinda-ini kiu. Yes. Akiro luto ari advisor. Donire kiu. Ona advice ciake akirwe tarage. Ginya hotaro. Eyo no mataro mau ri athie tare. Probably. Yes. His 1 year in office has been quite turbulent. Yeah, very heavily turbulent and very busy. He's been in murky waters, politically speaking, and it will probably not get any easier. You see, politics again is a game of, it's like a game of chess. You have to play sharp and hard in equal measure. Yes. Umenye kwa jaru matuko mara matigarite nimo marito makiria. Tondu ru ni kwanjiriria realignment ni undu wa githurano kiria ya 27. And there are a lot of factors to consider, you know. Yes. Ugitindio hau we. We rumagwo tu na idorori. Mari. Oine da si muthungu thai. When no class eta go waki. No class. The entire there's a name is called. Well, the grade of Yamaguna. Well, Hiana Magunado. It is Yara Wodi with the Magunado. No, you look up a Limogi Mai. Oligano, the Korea umete. Above I get Harakani. Yet I reckon you will get Hiroki. They are to go for the Guinea here and I. They get so kind of what I hear to any case. Give my Yaneki Aliva. Yeah. So 1 year. 1 year in for His Excellency Abraham. THUITA Kindiki. And counting. Oh yes. Wacha pambane. Pambane. Siasa ni hivyo. Ni kumenyana. Yes. Na kuumia gudi. Eva. Reure. Duati. Yes. Na ndo marathiite na ona huko ikamba gutwara riri. He muikamba marutagira wira kuria gwetwo Kairothi. Kairothi is where is Othaya? Oh, Kairothi. Kondo Kairothi. Kondo kune wa Ichani. Kune wa Ichani. Yes. Ni rugongo rwa Ichani. Yes. He wa biza muikambai. Umateithagia muno horo bigie majani. No kuria wa muna kugacirithia. Yes. Na mai thondeka ndugu muno na arimia hau Kairothi. Magagigia ginyora tatondu ni urato wina kiguni. Yes. Marakira na mundu ucio tondu ni aruteithitie muno
kundu kuu gwaratwitira kihinguro kia nyumba kuu gwake ri tugathio nginya ikamba ririku kou kwao nikio ikamba ritikori na ihiriirie Nairobi nikio moka makiinukaga nego kurigana ne waku tiguo the ukuhina Nairobi batirakite memo wega meva ngari toni akiarataige kuu ri maracio mundu mutimia uguo taitura ya to madi presentation yes marathia kundu gwitwo kambu niko kamburi nuona utana kinya mutito wa dei mutito wa dei kuo kwene ni kuraya yes kibwesi ne ugatagata ya kibwesi ne mutito wa dei ri de hainema heta unieta o kambu uguo no abetie kuona mitino ya baobab wega pio na nginyoko na kurera gwithia mabuyu yes kandu ngimacie mabuyu mauma baobab ni yes kou ni kuraihu na mitio ko hana thimiti ni undu andu matare mamio ni maraethire akue mathethuke na marakirwo itina ria ya kundu kou ri ndibange wo muthenya mwe marero ni megubangirwo nginya kuria mekwigirira magie na muthenya wa guthie baigongona na wa gucoka no bagoro gwi kindu kirama egirie arimi acu akairwo thiri ni bothi wa bururi uriku wa kundu kou gwitwo kambu guo ti bothi uria wariri wa girini ti bothi uria moe rugongo ana ondu kundu kou ni semi arid yes marake igira kumara mi marathie nginya mucio uriku kwa hosti yes hosti na warie muno ona mekura roko mucio ucio mena chamba nwe ku andu me mashamba kuria nacio ngundu ni njarie kou ri muikambo ria munini wigua gwira niko na ega tangu titini ni nyingi nimepanda nzuu jogo na nyingi natafuta tumiti nasoma maka ni asini ya makara muno hau kambo ale makora ke para kimona highway kile amagegirie ni melon na matunda you see kairo the kwa berenda ya gotikura melon cha kundu kwa machani gutige kura melon no agoro kundu ramagegirie ndwe marathire melon ikimera chamba maroria we motoa bona hii marenge yanyu kumbwa hivi na sikujua marenge inafanya msuli huku ero hiyo zi marenge hiyo ni watermelon hii ni melon hii ni water we na you kwa kama sala kilozo oga onenge ni au melon yesu mundu munenge yake yoka hiyo na mundu melon mundu atukore yake oya ikari kutulitu ati twakimu mundu irengeria keria meloni maya tumona thoko atiriri mutwa unajua kwetu hii na sugucho na do sai mambo ni kumbwa tarorori ali atune hadu ati kon esusago tonini tugekirwo ndo riu matukurire marama tukura nginya marakinya handu marajia ku make fun heka ndaiho etagwo toni akuo kairwo thini athiurukagia meloni iriku meloni na bucket riu maragire patia huyu kizu yes riu araikara kaigwa toni oi negera bauni tinia yake bau na ndugatinia uria tinagia kairwo thi gukumanya mumaro uyu guci ukome mugunda maro uyu guci ni ucheke ndio uchekehia kahiyo bahati na hiyo unajua ikikatwa hivi tunasikia ni mzuri na kwani nyia mkuri aibi tumekula mpaka tumbo inalia ndui tunasikia tu tumbo ndubundu sisi unajua unaona hata watoto wa guli wamezoea hii kitu sana hiyo metu konia melon matira imagine ati unegero irenge imaria melon we wiki na nduragirio esi anazia chireni melon ogwera mathugo na melon matirakinyagira kiria kia ngiri bana marero rukagwo nyemu melon
Hii mambo kumbwa sana mutua. Mutua ndeka wega guturehe guku. Ona diare kia kumenya kindu gituma kwage mai guku manyuo ni meloni iji. Nicio ing'arĩtie tĩri. Nicio ing'aragia tĩri. Aiko chiwe tama umoreri. Tuona makirehero irio ri mararĩa hũnu. Sasa umetupatia meloni chamba mzima. Sasa gukura ayayaya na mumepika paka ngoko. Mena nginya rukuri. Nguko ni kwa uki. Unajua meloni nayo haigangi kwa tumbo sana. Ukizunguka tu hivi usikie mbulu tumbo mbulu hivyo. Telemka. Ikangi. Uko tiga no riore hiore. Guku ri andu matingigwa ne kung'ara. Tondu wang'ara ugatachuka mugunda ukambata na igima. Na undu wa Ngai ni tondu ni iheu ici na riuma riũa-inĩ ni tari ya Riggy. Maraire muno. Ni makionete manene. Waje rĩu muthenya wa keri gokura rie kũrĩgetha mainũke ri. Maratwarwo kwĩ mũrĩmi ũngĩ. Rĩu kũ marahakanagia rĩrĩ. Pigs na mababai. Maua ijugwa icio ti thaka. Andũ anyere maua itunda nĩ ithaka. Ijugwa icio ti thaka. Na nĩ ũkũigua ti thandara na ti chungwa. Ni motwa. Hizo zinaitangwa bigse. Atembi bigse. Ni bigse hizo zinaendanga na unajua hata hizo ndio importing. Kitambo zilikuwa zinaenda straight dialect. Kabla uchumi yalipika zilikuwa zinaenda dialect ngambo. Sasa zinakuyanga. Utu ni tuwega. Utu Gatire na chama. Tatuwekea gakonia tukastue watu nayo Ulaya. Hata mabaibaya ni kama natoa kitu naitwa kilia. Kitu njoke natafuta kwa maua. Ni muhonga iroa. Ni tamu sana. Mabaibaya yetu kumbe nanga kundu kwe mae matunda ni matuweka aduvia. Mao kwa kiringoko yoseri. Maena hehori. Gitau guku maduda ciose ni ngogoyo. Tutiakena. Unarege tuke guku na safari araiha. Tukenete sana. Na nona nitwatuma mundu gakonia riu. Kama chungwa na melon. Yes. Melon maũthio mundu gakonia. No ciroyo mundu. Na maramaka muno. Ndwati no ndaigua kwero mundu wa melon guku agesa. Ciagiro na cigira gwa ne bwarara. Arara naite mundu ni arahinga 300 hadi mugunda wake. 300 ndwati. Kaido thunge gatua machani ma 300 ri. O matuete ciaraika hana ri. Cia mundu reruta ngita. Agire muno. Parauga muneta tupea mbegu yake. Matinge kura kaido zi. We kuwa kirio gukua. Na maria gukua nada. Nduda rira guku. Ko nikuo wetagwo kumagara. I'm very excited. Kambuka wona kwaraiha. Kambuka unituriuka kaingi. Igutiagira na twirwo riria makoro mekimera. Magacera gwikimera kia melon. Yes. Na twirwo nginya kwe matomoko guku matungu ni kuria matari meru. Ni turiuka. Takunja sana. Chokotha o mundu gakonia kanjungwa na melon. Pixie na melon mundu melon ithano. Ndugudu. Yes. Ai wala ke iguire nice.